Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab cov phooj ywg txhua leej txhua tus, cov hlub thiab hmov tshua nyob thoob rau qhov txhia chaw. Nyob rau lub sij hawm no kuv yuav los tham thiab yuav los qhia txog ntawm ob hauv kuab tshuaj uas zoo tshaj plaws nyob rau lub sij hawm no ne. Xws li qhov nej pom ntawm no no yom, peb poom uas yog yam loj zog ntawm no. Qhov ntawm no yog ib co chiv uas yuav coj los rau rau peb cov niam cov txiv tej qoob tej loo tej txhia laj txhia xwb. Hnub no yog hais tias koj yog ib tug uas tab tom nyiam txog txoj kev ua qoob ua loo, yog li ntawd tsis hais koj yog tus ua noj xwb los yog tias ua muag ne, yog hnub no koj xav kom zoo na yom, tsis hais koj yuav xav kom nws zoo es koj tau noj los yog tias zoo es tau muag, tsis hais cov khoom uas koj yuav noj nplooj, noj kav, noj ntsis, los yog tias noj yam kom nws ntug hauv paus, los yog tias noj yam kom nws txi txiv ne. Peb yam ntawm no lossis tias peb taub chiv ntawm no nws yog cov chiv tham mas xaj xwb, nws tsis muaj xam phiv xam khe mis siab. Koj ywg rau ib tsam los yog tias 24 xuab moos koj de noj tau tsis muaj teeb meem. Thiab cov chiv no nws yuav ywg rau koj tej qoob kom kab txhob noj txhob plev, kom siav zoo puv zoo txi ncw qoos zoo ne. Dhau qhov ntawd lawm nws yuav pab kom loj zoo loj ceev thiab txhob muaj qe kab txhob muaj kab noj li thaum me me tuaj. Yog hais tias leej twg yog tus ho thiab tias tab tom ua txhia laj txhia xwm cog txiv hmab txiv ntoo muag, koj xav kom txi ncw txi ntau, txhob hnov qab siv tus tshuaj ntawm no. Luag mab sua luag ua me tau ntau vim luag muaj tej yam tshuaj zoo coj los pab ne es luag thiaj li ua me tau ntau. Luag tsis khwv npaum yus, luag ib ob hais taj xwb, los tias luag ua ib laij xwb npaum yus ua 1 hais taj, luag ua 1 hais taj xwb npaum yus ua 10 hais taj na yom. Vim luag muaj lub laj lim tswv yim, vim luag muaj yam zoo zoo coj los pab luag ne. Ho peb Hmoob no ces feem ntau peb tsis tshua nyiam siv qoob, peb nyiam siv lub dag lub zog thiab peb nyiam cuab teb ntau ntau xwb na yom, peb thiaj li khwv khwv los tsis txaus noj, khwv khwv los haj tseem txom nyem quj qees na. Ces tias leej twg yog tus tias yus nyiam txog txoj kev ua qoob ua loo kom yooj yim no los txhob hnov qab cov chiv ntawm no ne, yog ua ntau av tsuag lawm, ua qub teb xwb no los kuj yuav cov no mus siv kom nws zoo. Dhau qhov ntawd kuv ho yuav los qhia txog xuv tshuaj tom no. Hnub no kuv kuj tuaj rho xuv tshuaj ntawm no rau ib tug uas tib neeg nws tab tom xav tau chiv, thiab ho rho xuv sab tom no rau ib tug luj qhab uas nws tab tom ntsib teeb meem. Xuv tshuaj ntawm no yog xuv tshuaj kho tsev tub tsev me nyuam na. Cov niam cov txiv cov phooj ywg leej twg los pom lawm muab share mus kom txog rau tus tib neeg muaj mob. Cov niam tsev cov nkauj cov muam, hnub no nej yog ib tug poj niam nej yuav muaj lub tsev me nyuam. Yog hais tias hnub no koj lub tsev tub tsev me nyuam kawj kam nav pxej muaj mob phem mob txawv ua rau koj tus kheej tsis tau zoo nyob tsis xis nyob, muaj mob txob khaus qhuav cev dhuav txij nkawm dhuav txiv neej, xoo pob rau tej chaw mos li tias coj khaub ncaws dawb txob khaus los mus rau coj khaub ncaws ntsuab daj liab tsis zoo nkauj, thiab tshwj xeeb yog kev coj khaub ncaws liab ntsug hli puas kaj tib lawm. Nws coj khaub ncaws tsis zoo li lub siab xav thiab coj khaub ncaws tsw ntxhiab tsw phem ua tej thooj tsis zoo nkauj tawm los, siv xuv tshuaj ntawm no los pab rhaub ntshav ntxuav ntshav ntxuav xam phiv xam khe mis, fwb fus koj lub cev, ntxuav koj lub tsev me nyuam, kho koj cov zuag qe, thiaj muaj tau me nyuam yooj yim thiaj tsis mob plab mob duav mob nraub qaum ne. Es yog tias leej twg ho nyiam thiab xav tau txog tus chiv thiab tus tshuaj no, kuj hu nrog kuv sib tham.